Dobry dzień, witamy wszystkich, co na jej webzerają, słuchają w postępnym dzielku literackiego ogródka, to jest literatury bez ogródk. A będziemy dzisiaj gadać o debiucie literackim, będą mi o debiutanckiej książce Anny Różk, Szmeroszepty. Książce, jako myślę, jutro dała do wielki płerych, ja myślę, bardzo ciekawe i nowym zjawiska na kaszepskim wydawiznowym rynku. Książki, jako je zbierka erotyków napisanych przez Białka, takich tak naprawdę jest iść na kaszebach niemiele. Ale te książce banda gedów z, myślę, znajoża ma tę temę, bo po pierwsze z autorką, z Anną Różk, witam sana serdecznie, i z Tomasza Fopką. Ja ci łekrom tego, że jest dyrektora Wejrowskiego Muzeum, to myślę, i w tym sztuce to jest najnoważniejsze, sumie poetą i autora tyś kaszepskich erotyków, je wiedzec nie białczynnych, ale chłopskich. Poś nas też o tym pogadamy, czym są apartnią te erotyci w kaszepskiej literaturze chłopści, łet białczynnych, łet białgłowskich. No i zaraz chcemy przejść do pytani Ana docen przytka, dziękujący, że jest przyjechał do Wejrowa. Jakby łudba, początek takiego prawie taci myślę, że banda chciała napisać kaszepści erotyci, jak to so zaczęło wszystko. No jo, jak to są zaczęło. Kiedyś ja czytałem jakiś taki erotik, jeszcze nie wiedziała kogo to jest i jeszcze tak myślała, chłop może pisać, a białka nie. To był po kaszepsku? Jo, to był po kaszepsku i wtedy są okazało, że to był erotik Tumka Wypci. To mesedyso tak do Gedele, ale wtedy ja sobie tak myślała, no jak to tak może być? Może ja też coś tam próbowała, może też coś napisze. No i tak jednego czasu, to jest tyle latów temu, nie wiem, tam z 5-6, co jakiś czas, to tam jakiś wiszta są tam rodzeła, powstawało, bo to nie tak, że to wszystko powstało w tydzień czy dwa, ale na przestrzeni tyle latów. I tak wyszedł ten zbirk. No tak naprawdę dla mnie to była nowość. Czytałem twoje teksty rychli, jak jesteś pisała, jak no pod swoim nazwiska z domu Bartkłewsku w Zymku, bardzo ciekawe wiszce i tak na długi czas jako stracuję sobie z pola widzenia. No i prawie jak Tom Grzeg, że ja taką leżność, Tom Gnierzek na początku nawet, kto to napisał, tyle, żebym przeczytał i powiedział, co o tym myśla. Tomeku, jak to się stało, że to w twoje ręce trafiło? Jak widzę, że ty tu od każdej strony jest tym pociątnik, a ty akcje wydanie go Szmeroszeptów. Až bude sú odezvať k tomu, jak Białka muzeum obzerať. Zresztą i tak to je klątwam, myślę, erotyków, bo by nie przeszedł jak powożne, bym nie gotu i na jaci tematy bym nie gotu, to jem parłączony z erotyką, aby od tego się zaczął. Moje pisarstwo, tworzenie, a jeśli chodzi o Ania, Ania jest szkolną, bardzo dobrą szkolną, w szkole w Mancykale, to jest gmina Brusse. Uczy, ale nie tylko uczy, ale robi też wiele fajnych rzeczy. Między innymi ma taki fajny konkurs recytatorski, literacki, gdzie 2 razy jestem przeroczony do jury z własną Felą Baska-Borzeszkowską jesteśmy obsądziwele i tam łapcias przerwę jesteśmy so zagodele, bo ja też pamiętam Ania prawie ze Zimku i sobie pitam co nowego pisze, bo wiem, że pisze. I Ania tak nieśmiało, bardzo nieśmiało, no, że pisze, nie? Ale co, no, tak naciskom, jak ja to mu zwykł, naciskom, aż nacisnął i Ania powiedziała, to po prostu mnie przesła, to też pewna dyrało, na przykład tam coś na próba, później więcej, a w międzyczasu my już Darka zaczęli się zastanawiać, czy by nie było wydać, bo to są wiszte osobliwe urody, można powiedzieć. Że taci były początki, a najem miał leżność i era pisać wstęp do tego zbierku. I bez redaktora. Redaktora, ale nie zajmowało to, żeby o tym gadać, ale dałem taci tytuł nie wyrzekły do końca, bo mam wrażenie, że teoretyci pewna taci są, że tam, gdzie akcje są zapowiedzi, że zaraz się rozkręcę, wtedy weź taką pauzę, że tam, gdzie jest na jej wyobraźnią mydzejac. I myślę, że to taci bardzo ciekawe rozrzeszeni. Tum, kto robi pewna inaczej, o tym co też za sztuc rzekniemy, rozumie, że to świątno tak dzejesz, nie chcesz iść zdali
I może to taci prawie białgłewści ujemiance, że równak wice sodzeje czasa wyobraźni jak realno. Jo, łeto mnie szło, tako było udba, żeby to nie było taci do końca wyrzekły. Już kiedy ten tomik są płekozą, kolega ze szkoły mówi do mnie, przeczytasz nam te twoje wiersze o seksie. Trochę sam tam zdenerwowałam i mówiłam, że łe sekse to tam nic knimy i jeżeli kto tam ze taci temat to szukał, to nie ma tam nawet kazazirac, bo to wszystko jest taci, ja chcę, żeby to taci było delikatni, taci białkłewści, taci może kusink romantyczny. Mnie się wydaje, że to jest tak kusink przed i kusink płe tym całym, no wiadomo o co idzie, jo? No, o. A w centrum akcji często stawisz kropci i Jo. czasa wice jak 3 i czasa peraniste. I to rozumie prawie ten czas, gdzie możemy na sztut książkę odłożyć, Jo. pomyśleć. Albo i zrobić, jak kto tam chce. Jak to chce, to prawda. Także taką myślę bardzo ciekawą udba i no, prawie jak się to przyrównał z tyma tomkowym erotykama, to je widać jak bardzo są te teksty, te tomici apartnią, to wydał do nich czas 2 tomici poezji erotycznej, Szlachama Kusków i Szlachama Wzdychnieniów. Pierwszy mocniejsi chcemy sobie wyraźnie rzeknąć. Ja myślę, że zanim przejdziemy do omawiania dali tych tekstów, warto, żeby na ich słuchańcowie, webzernice, posłuchali też jaci z wiśtów i tak jest so, jeśli przed na im programa rzekle, że fajnie by było może, żeby to Tom przeczytał jakąś z wiśta Anna jakąś z wiśta Tomkłewą, także Anna jakby mogła zacząć, jak jest jedną wybraną wiśta Tomka Fupci. Nie wiem, czy dam rata, czy to będzie tak jak należy, ale są w Westorum. Jak ja czyta kiedyś te wiście, to ten pampk mnie tak utkwił w głowie, to może niech będzie pampk. Pump w głowie. Jo, pampk w głowie. Skrety na westrzutku brzucha. Jezerkłe, głęboci, do końca nie zbaderowuni. Nie młekri, nie sechi, puchnie tobą łedbena. Czejbem są myłim stół, zorenkę ceka w łezce i wpadł w jezorkłe, ciepłem jon nima, w cemnosce zaswiece bez skra zrozumieniu. W łeka merdnieniem, zmorlono, zdziną. Dziękujemy, Anna. To jedna z takich bardziej prawie delikatnych wiśtów Tomeka. A Tomeku sobie prosimy te ryły przeczytani. Ja musiałbym sobie posłużyć. Proszę, co Baro? Ja tak po prostu chętna cały zbieg przecietu. Ale jedno Musisz wybrać jedno wiśto. jedno mi tu tak bardzo chutko weszło. O, może to prawie. To tak po prostu jest dialog. Nie? I tu spróbował Ania namówić, ale to nie chcę tak namówić. Zacino białka. Łeboć ja ci jandrzny jabłka. Te miechancy się jak wąś w raju. Pójdź ze mną do sadu, tam są soczne kreści. Aby tam nie majacie chłaseców, pój, tam dali je mitkę trewka. Aby nie roscą tam płekrzewe, pój, tam płet drzewieca jecynie. Aby tam zamłecko nie wieje, pój, tu możemy salegnąc. Aby trewa nie je zamłekro, je tak cepło, sygnij kąsk bluzeczka. Aby sa nie przeznobia, sygnij słeja, doch nie je tak deśno, doch je tak deśno, aby kto snaju nie dozdrzy, łeboć młytilk, łuszczot na twojej nodze, gilo, a tułe na pompuśku je błoziokrówka, gorąco. Ciejeś ten miły wiaterk? Cieja, co z baro miły głę, ale to nie je wiaterk. Dziękujemy. To mamy taką prezentacja dwóch sortów erotyków. Tomeku, nigle jeśli przejdziemy do wiśtów, nim wrócimy do nich, to bym chciał, żeby coś krótko nam rzekł o tym, jak wyzrzy historię kaszepskich erotyków. Tak po prawdzie wiele razy się gadało i pewno może to czyta nie rys, że jest pierwszym autora kaszepskich erotyków, co myślę je prywną,
powiedzmy, że jaci z początku były rychli. To w środku zanego jak my zdefiniujemy, co to jest erotyka, dze, jeśli to jest wiszta miłosno, a jeśli nie erotyka, co ta erotyka zacino. Mówi się, że takim pierwszym, który resił te tematy, tak bardziej, to był ksiądz doktor Hejka, Len Hejka. I te jego wiszte są taci bardzo miłosny, ale tam jest wiele taci döci. Tak po prostu nie jest do końca wiedzy, to bardziej można przerównać do tego, co Ania pisze, ale jest bardziej łeglowo, jest bardziej więcej wsecieca, jak samego pisemku, czy jakieś akcje, broń Boże. I tam są też wątpliwości, że tak naprawdę ta Aneczka to jest żywobiałka, czy to co jakoś to za stworzenie w całości? czy to jako z personifikacją absolutu, jak nie jednym piszą i ty też źle te rango to ale taksować. w Aleksandru co wspomina, nie? No, przyznać, że ksiądz był stwórcą kasiepści erotyci, to jest bardzo ciekawe, promocyjno pewno by to było fajne do sprzedania. Mówi się też o Idze Czainie, która napisała między innymi swój zbiornik Moje mulka je kam. Myślę, że to bardziej, myślę, taką poezja o miłoce niezistone. Bardziej taci mekcenia, białogłowści, brzątwienia na tematy miłosne, też te fizyczne, ale niezistone. Tak tej pytanie, na ile to musi samych autorów tej zapytać, co przetrowku idę, jesteśmy zdążyli lepszego dać, tak jesteśmy się nawet kascerle. I da go do te twoje wiszcze to je wiś jakby się w Holandii ulicą czerwonych latarniów i te zdrzyś przez te rute i w środku je widzec. A Quelmie to je witraż. No i jesteśmy z Anią. W moim przetrowku to była jedna wielka pogłarcha od samego początku, bo jak wyszedł w 2002 roku ten pierwszy zbiornik moim Szlachama Kusków, to jem prawie w następnym roku zaczynał robotę jak wiceburmistrz gminy Żukowe i na wleści sesji Wypominele? I ja jak była pierwsza sesja Rady Gminy Żukowe, tam sedza przeburmistrze i radni mają runda swoich pytaniów, a prawie wyszedł artykel z wepisenk promocji, jako tu w Wejrości Muzeum była, Iwona Joć napisała na drugiej stronie chyba Dziennika Bałtyckiego i jeden chłop, taki wysoki chłopiś się metr 90 z tyłu i tak rozwinął go do my, kobiety wsi Leźno, stanowczo sprzeciwiamy się, żeby osoba piastująca publiczne stanowisko zajmowała się tego rodzaju twórczością. I ciekł na brawa. Nie ma brawów, ale są odezwała Białkach. Pani Regina Muńsko, pamiętam, ona była szefową Komisji Zdrowi była i ona wstała i go a ja czytałam te wiersze i one w żaden sposób nie uwłaczają mojej czci. Skutk był taki, że był wielka dyskusja na ten temat i... To jest miał najlepszą promocję, jaką może tak, być. dokładnie. I to, co tam było, ten nakład, nie pamiętam, kuli było, ale to wszystko się rozeszło i nawet kasaledzy do Pitivele, bo trzeba wspomnieć do wydowisk na region, Jarka Elwarta wydała. I to był czas. Później, 2 lata później, ten drugi zbiornik, on tak tu było godony, że poezja Anie, to jest, Ania go że przed jakby i płe, to w moim przetrowku ten pierwszy taki bardziej przed, a drugi w trakcie. Także ten drugi mówią, chłopcle Grzesiu Szramka go, że ten drugi, jemu się bardziej ten pierwszy widzę. I też na ten temat Ludka Gumbk, doktor Ludmiła Gumbk i też doktor Grzegorz Szramka literaturę znają, że też sobie opowiada i mówią, że ten pierwszy lepszy, no skoro oni tak twierdzą. Nie będziemy co z nim aż trydowele. A na kolce jak to wezrzeje? Też masz pierwsze reakcje, Wiera? No nie wiem, czy chcesz o tym gadać, ja mam nadzieję, że nic strasznego co nie spotkało. Nie, wszystko... Nie wiem, czy w Radze z nie bruści była gytka takiego tomkowych erotykach, czy Tego też nie po wiem. nic czym kryzu, ja ci ten. Ale no, jak twoje, nie wiem, no bleszczy, dreszci, uczysz też w szkole, no to Jo. może tam też jakieś reakcje myśl. Jo, może ja tak dla sportu też powiem, że mój
4-letni syn, kiedy Web Zero to zbirk, wygląda i mówi: Mema, czemu tu nimy żadnych zwierzątków i autów, le same gwelince? Bo ja chcę to malować, jo? No to nie wiedziałam, co mam mu właściwie odpowiedzieć, ale taka była pierwsza jakby recenzja i reakcja, prawda? Kolorowanka. No właśnie, tak. To dobra udba, następny zbirk. O, ale dzysy je w takim Fajnie. najregionalnej gazecie Czas Chojnic też artykel o tym zbirku, a w szkole wszyscy byli bardzo ciekawi, już wszyscy mają zbirci z autografa, bez tego się nie obyło. Wiele z nich nie rozumie po kasiepsku, nie ma co ukrywać, dlatego ja muszę czytać po kasiepsku i kusink po polskim to dolmaczec, ale oni mówią, że są niespodzewele, że jo, taci wyście pisze, bo do ten czas mnie znaleźć jakieś tam filozoficznych, religijnych nawet, a tu taci coś. Ale Wedbir je dobry, ale zastrzegłam, żeby tego nie łemawiać z dziecama klas 1, 6 w szkole podstawowej, spłedleczni, bo to dla nich to nie są wiszte. To prawda, ale widzimy to taką tradycję, a to ktoś pisał religijne wyjście, bo do pierwszą kaszepską pasję, pierwszy kaszepści erotyci, że może taką Ale kaszepską. pasja później napisu. Niektórzy żartują, że pasja mnie kozu biskup napisać Na pokuta. na pokuta za te erotyci. Myślę, że tak daleko to nie było, ale jak widzimy, te reakcje mogą być bardzo osoblewe. Chciałbym też pewna rzeknąć o malenkach, bo to też ważna sprawa i to też muszę tak od kuchni zdradzić, że nad tyma malenkami jesteśmy dość długo debatowali, na przykład z Tomeka, a później z Aną. No to też ważna sprawa, żeby to jakoś fajnie pokazać, żeby to było dopasowane do zamku i tyle. To może Tomek ty powiesz, bo to jest dogadywał co z profesora Sobisza, który nam ma wskazał z taką sztudyrka, jako wedle niego dobrze co z tym sprawi i myślę, że i się to udało fajnie. My z redaktora z Darkiem na myślele, jak ci klucz by tu przejmnąć, nie? Bo w przetowku tego zbirku Szlacha Makusków, tam chłopa, że tak powiem, ilustrował i też imiennik nawetka, Tomek Górecki, z Kłecewi zresztą. I tu jesteśmy tak założyli, że fajno by było, żeby to była białka, nie? No ale skoro włożymy ciasto czymś nowym, no to może niech te ilustracje będą też jakimś zaczątka na młodzie artystyczny, na zaczątku artystycznej kariery młodego człowieka, młody białci. I stąd pomyśleli o tym, że to była sztudirka Akademii Pięknych Kunstów, Sztuk Pięknych ASP, a że mamy znajomego profesora Tomka Sobisza, którego serdecznie pozdrawiamy, to jesteśmy po prostu zapytali, kto tam u ciebie jest lepszy na roku, komu bez chce dać szansa. Profesor pewno pomyślał i wskazał nam badań, krótko jesteśmy zarzesieli łączba, współrobota. I plus powiem, żeby też nazwisko i poszło świat, Julię Tak. Sobierajską. Takie. Nie Ania, ale Julia. Julię Sobierajską. Tak romantyczne miano w baru. I pora bydenków przeszło, doszło maila mam i myślę, że to co w końcu znalazło, paseje, paru paseje do tekstów, a nie, bo one są też taci nie do końca, Wyrzekły. tak, nie do końca namalowane może, nie? No to chcemy też dodać, że tak naprawdę to Tom, kto miał wymyślone, zdradzim Tomeka, co dogadał, ale ten slidny głos to miała autorka. Jesteśmy chcieli, żeby przede wszystkim Anie to sobie widzało, no bo to i Tomik, i to jest debiutancki, ta pierwsza musi być tak, żeby mogła to pokazać. To musi być cudne dziecko. Ja. Co jest trzeba, Anna, jak jest pierwsze te maleńcze widziała? Jaką była reakcja twoja? Mnie one są widziały, bo one są taci niewyrzekli, taci delikatni, taci nie do końca i też mi szło o to, żeby to nie było taci wszystko pokazuje. A tu jest tak teła, boka i tak to szło taci właśnie białkłewści, taka była białkłewska wizja. I to myślę, ty się zaraz widzę sprawie ta apartność między twoją poezją a Tomkową,
w samych tych malenkach, bo to my kukłelce też, czy w Ładimkach górec cigłe, tam poprawdze wszystko je, do ran może nie wszystko, ale wiele je widzę i to są taci no bardziej westry te maleńczy, bez merzekla. To je chłopski punkt zdrzeni, bo go to coś chłop na białka przede wszystkim wzyro, a białka na chłopa przede wszystkim słecho. Temu dobrze mieć ciekawy głos. Myślę, że też są rozmaite chłopie, Na infolinii mam kłęby. rozmaite chłopie, rozmaite białci, pewno to nie tak, że wszyscy białci czeją istno i wszyscy chłopie istno, ale to je pewno tema na insze getci. Jak z tych wisztów, jakie są w szmeroszeptach, no bardziej co tobie widziała? Masz taką jedną, czy ze dwie? Tom ten łekłeśli, co są tak inaczej kończy. I też szmeroszepty, a były mogę? Myślę, że nam przeczytasz ten lepszy. Tematy, ja ci będę tu tytle mają. Runda czytania autorskich czytania. Też jest to tak, że Chile wisztów nie ma tytla, a są plus trzy gwiazdki, co też myślę, pozwoliło jeż bardziej gdzie te wyobraźni zajac, że nawet tytla nie mamy i tak dopiero czytające, gdzie spróbujemy sami sobie to nazwać, czym to jest i w jaka strona to pudze, to też myślę, że taką ciekawą udba. My jesteśmy w spisanku zamkłoscy do tych trzech gwiazdków jedno pierwsze słowa będą mi, żeby równak czytańcowie nie mieli w spisanku samych trzech gwiazdków, bo dzewno by to wezdziało. Jeśli muszę rzec, że Czejo robię, pracowała nad tym zbirką, no nie obeszło się bez pomocy słowyża, trepcika i jem była kusink tak zaszokowana, że tyle jest słowów w języku kaszepścim do nazwania tych takich relacji między białką a chłopą. Mnie to tak wcygnęło, że jem sedzała wieczora, jak już dzieci poszły spać, a mój chłop sam ze mnie śmiał, bo jemu co chwila coś tam mówił, ja ci słowy. On nic nie rozumiał, ale wicy zapamiętał wedmie i wtedy coś mnie tam później gadał. I to było dla mnie też takie szkoła, że ci słowa, bo no, ucząc w spółletniej szkole nie mam nie robię z tacimi słowa, nie mam styczności z tym, a właśnie też mogłam się czegoś nauczyć. To też was jako sparłancie, bo Tomk nawetka jeden z felietonów Pomeranii dotknął w całości wnetka namieniony tacim słowom, a bardziej płezwą ledze jaci mają taci rozmaity seksualno-erotyczne wizje czy dziełania. A to leno z jednego z 7 tomów sechtę na S. Poprawdza, mamy tego po kaszepsku bardzo wiele. Jak ona jest o tym rzekła, to może to rozwinąć Tomeku, to ty się coś nadzwykłego, tyśmy są tak zdewy, no jakoś nie wiem, języko znaję, że nie wiem jak to w innych językach wezrzy, ale po prywdze w kaszepiznie bardzo wiele takich słów mamy, no, że je to weźne dzelziecego dla wszystkich, to wiemy, ale to też pokazywa taką no, rozmaitość zachowaniu w kaszebów, jeżeli dziełe sprawy erotyki i seksu. Mamy wiele i słowów, i określeniów. Telci ma mało z tego korzystamy, bo mamy albo idzmy władzy zna, albo z ruści go bierzemy, to się ciekawe. Ruści to nie jest bardzo popularny język teraz, ale w przekleństwach rozmaitych chętno do niego sigome. A zobaczymy, mamy fajny kaszepści, miętci, ciekawie brzmiący. Te słowa białogłowsko-chłopści. Mamy cały dzyl pięknych przekleństwów. Przekląc po kasiepsku to jak płysmukac. Tak namówił mnie do przeklinania po kasiepsku. Ja musiałem tak często żartoblewie jeszcze powiedzieć, że niedawno w 8 roku na Weblato i mi uleżno tłumaczyć wiksi dzyl dialogowy listę Pulp Fiction Quentina Tarantino. I tam ci, co obserwują, to wiedzą, wiele tam jest rozmaitych szpetnych słów tak zwanych. No i nie mógł ich nalost u ksandza sechtę, także musiał w dzylu wymyśleć, to nie będę podawał przykładów, ale bywało zimkłe, a chyba jest ciepło przyjęty, bo cała sala sa mocno rechłeta. Anna, jem chcę zapytać o twoją lubetną wiśta, nie było, żeby zapytać, ale też, żeby z nama przeczyta taką prośbę prawie teraz. No to może brzączeni łaseców. Pamiętam nędzyń,
jakby to było wczoraj. Nekała jest po świeżo zeseczony trowie. Łeb winięty i pochą, była jest mokro, były prawie pedulatowi deszcz. Słońce odbijało się w kroplach scekających po twojej skarni. Twój smich płesił ptuci w chrucewim. Tuńcowała jest. Jo sedzą jem w ceni drzewów, zapisający w pamięci każdy zrech, puchał, rozlubiony, łeczarzony, łedgoniwające parłążno brzęczeni łasece. Byle jesteśmy tak jużni, tak rozpaszni, tak nieobozdoni i tak goły. To Dregowiczne, jak my czujemy i w dredzie są łasece pojawiają, to tak nie jest taci pierwszy sparłańczeni pewno z erotycznymi wiśtama. I chłopści tekst, bo tam jak kunuś chłopści. Czemu to piszesz jak na chłop? Erotyka? Tak mi są lepiej pisze. Ja To wolę być jest ciekawe, chłopa. bo- Jakoś tak. Jo, to są zgodzą jako, tak to samo jako sidzę. No są też dialogowone, jak jest meczele, ale poprawdza w wiele przytrywkach pisane jak na chłop. No To to jest ciekawe, nie? Jak obsądzimy na narodne mływie, czy w innych konkursach, zwrócimy jak na obsądzę cele, na to uwaga, ci wisz je do bruny do półce. Nie? Żeby dzywcia go dała, że ona ała coś tam robiła, ten robiła, a chłop by robił, nie? A te tu cele w chłopów, żeby to ciepele recytowane tak naprawdę. Może, tak może być. No, ciekawe, czy narodny młowie się pojawi jako z tych wiśtów w starszych kategoriach i wiedzę. No, od gimnazjum w górę. Nie? Tomek, masz ze sobą książka z regionu, Jo. to też bym chciał rzeknąć i to też nie jako butenty temy, ja cię giedumy, bo tam też są te dwa zbierci erotyków, tam są zebrane jakby no, wszyscy albo większość twoich dokazów w jednym zbierku. Tu jest zebrane to, co ja w latach 2002-2012 zrobił. Nie ma tu zbierku mortualia i nie ma zbierku sonetów, tych najnowszych. Jeden jeszcze, jeśli mogę, z tego dredziego zbierku erotyków, przecie stać dosyć czasu komputerowy i myślę, że bardziej sportowny. Cyberseks stołece. Ctrl S, kto to jest? Spacja pianc na seks hans. Caps lock siest, chcaca grest. Alt F3, kuśkum krzept. F12 jusa prostce, Enter w dziura, Escape do tyłu, Page up w góra, Page down w dół, Teref, Shift F2, wnet nie trzyma Home i End, strumu nie ma. Tak to biwa. Cało sobie jak te wiatry wieją. Ze sztruma, łesublewie. No myślę, że taką próbka poezji erotycznej jest medela i peżnała niżekle, a ja bym chciał zapytać Anna i też wyskać to, że jest tu ekolna i w ogródku, ze zbrus jest miała dalek, czy z Mancykału. Powiedz, czy Anna Różk na szmeroszeptach moment nudzeja nie skończy, bo zdajemy za posobnymi wiśtama i to jak no rekli. Ja też mam taką nadzieję. To za uśmiechom do was Tomka. Coś jeszcze myślę, że dosyć tak, jak mówiłam, bardziej religijny, a były też refleksyjny, tacy może taci niespełnionymi łoce. No, jak mu potrzeba, to im dą wisztę. To teraz będą młedlo szepte. O, bardzo fajny A tytuł. może dobro? Może być. Czy to, że wzeruś na dyrektora muzeum Wejrowście go znaczy, że oni te wiszty my? Nie, jeszcze nie. Bo nic nie wie nic o tym. My zemił. Teraz i zawiadził płes, to sobie prawie przeda. O. Za pokuta. Za to, co tu jest sądzeje i o teru, co im A siły. to myślał o tym, żeby do twoich wiszczów ktoś muzykę napisał, bo one są takie dosyć muzyczne, wiesz? Nawet tu taką baladkę widzę, jak chyba cię tu i sumcie tu, to taką baladkę rozpływał. O, No. dobrze było tu przejechać. Można o tym pomyśleć. Jeśli Anna zabыл zapytać,
jak to wyzdrzy w familię, czy to tyś chłopie recenzenta tego, bo my piszemy z białką dla dzecy na przykład, to się to będą przeszkadzecą, żeby tyś jakoś taksowały, co sobie ma widzę, co nie. To dla chłopa była niespodzajno ta książka, czy Jo, jak ją pisał, to on już spał z decama, te ją mogła pisać. On nie rozumie po kasiepsku. Coś tam po polsku, on często gadał, to są nie na dywu, co ty robisz, gdzie wstyd, gdzie szkulno, taciwiście. No, a teraz mam nadzieję, że je buszni. No myślę, jem go poznał przed tym zędzeniem i myślę, że poprawdza jeryc z tego, że jego białka głowo pisze i wydywa. Jeśli języku, co rzekle, to jest ju gadała, że słowo Strepczyka był dla tacim wyżnym z źródła, no to mogę też tak od kuchni zdradzić, że o języku jest my też wiele gydele próbowali znaleźć czasem jakiś lepsze słowo, bo słowo Strepczyka my wiele plusów i wiele ciekawych słów, ale równak czasem to są jakieś neologizmy albo takie słowa, no myślę, jakie nie były pasowne poetycko i Chodziło o onomatopeję, nie? Słowo puk. Tyś, Tam jest mieli iwer, nie? Tu jest też tą kaprosylę w pora przytrywkach po emocji, jaci zbydenci. Choć też chcemy rzeknąć, że Anna twardo stoją na stanowisku, że to ona ma sledny głos No i tak. czy nama so widzało, czy nie, a rozmaice z tym bywało. Nie było ze mną łatwo. Pans, a Ania Ela puk. Puk, jo. Nic co nie poradzę, ale myślę, że to był bardzo taki brzadny, będą mi z mojej strony tak samo myślę, taki brzadny gyci i rzecz jak każdemu redaktorowi taki wespół roboty, gdzie autor my swoje zdanie, a z drugiej strony tam, gdzie je nut, to są zgodzę na poprywci. Jest bardzo przynęcone do tego, co napiszesz, jak to wezżyłe głowo, nie było spytam teraz może o te erotyci, ale też to, co jest rychli pisa, czy ty tak, że jak to napiszesz, to później dosledko to zmieniłeś, czy jest tak przynęcone do tego, co jest napisane? Nie, to jest tak, że to musi tak jakby, jak z drzwiami, to musi tak dozdrzeniec. Czasem coś napisze, no często tak idę spać, w nocy mój mały sam budzi, bo on to coś tam chce i coś mnie brzęczy w głowie i wtedy ja próbuję zasnąć i to nie idzie, aż ja wstanę, napiszę, wtedy rano ja wstanę już z łóżka, dali na to patrzę i coś tam poprawię i tak przez jakiś czas, aż to dozdrzenieje jak jabłuszkłe, wtedy może na to już dać. I piszesz na papierze, długopisać? Jo, na papierze, na komputerze nie. Na komputer odpada, musi być papier, długopis i tak Nie na smartfon. staroswiecko. Nie. Bo Tom, kto jest taki nowoczesny poeta, to mógł zapisywać, chyba tak myślę zdywy, ja widzę nieraz, że w telefonie zaraz jako smysl, jak przychodzę, albo już bardziej wedim kład zrobić, a później w głowie coś tam są układy, także to taci to pewno nie używa takich staromodnych rzeczy jak papier. Jak papier, ja. Ja ma partner. Ale ty, Ania, pisze, a można nie wiem, na serwetce pisić? Czy może Jo, na wsiedcim, co pod ręką i wtedy tego a sieku. A papieżu toaletowy nie jest? Tyś się w kwestce na chusteczce, jo, tak, wtedy tego siekum, bo Ale to w gdzie... kwestce? Jo, tyś, no jak Ale to... nie erotyci. Erotyci nie, Jezus. Łebcia spływie, Łebcia skazani. Łebcia tak? skazani. A ta to robi, Nie, to taci te łebogu wtedy. A erotyci to doma, ale zdarza się, że mój syn dorwie się do tych kartek i nic z tego nie ma. Także... Ja sobie pytam, bo rozmaity poety na różnych papierach piszą. Niedawno jem so spłytku z takim poetą z Kazika Jastrzębskim z Chwaśna i łen pisze, takim pisoka czarnym, cankłe pisa, na tuce płe pasi. I ma taci wialdzi płachtę tego papieru, odwrócony na drugą stronę. I tam on pisze, niedawno po prostu napisał Kazik 6 tekstów na nasz konkurs Kolanda Kasiepści dla kompozytorów, żeby mogli sobie wybrać. Ja przechodzę, a Kazik go do zerytu i 6 takich płachtów zapisanych. Także to myślę, to ciekawe w całości dla muzealnikach, ten później na przykład mógł zrobić wystawę
temu te wsieści twoje serwetci i papier toaletowy i te piszone w kwestyle, to wszystko gromadzę. No, Teraz na jakiś zbieram, jubileusz zrobimy stop tego. nie? jo. A jeszcze peplińszczyk wtedy na brzozowy kurze Ach, napisał. to on igłą tam punktował, to był chorus brzozatus perforatus. Anna, jeśli wrócimy do twoich wiśtów i do języka, bo łekrum tegłe, co już znalazły w Trepczyku i to, co znajesz na co dzień, masz też wiele takich nowych słowów, jakby to grzech, neologizmów. Przyjęty przez Radę Języka. To są szmeroszepty, ja ci mamy prawie w tytlu słodko szepty, słodko garstwa, cychłe spiwy, taci sparłącienia rozmaitych słów, jakby jedno je taci mocniejsi, a dredzi jakby pokazywy tą cenią tego słowa, tak mam wrażenie. To nad nima jesteś myśla, to też taci brzyd tego, że w nocy so budzisz i to Jo. czas nie dy wyspać? Jo, lubię takie słowa, bo one pomagają mi wyrazić to, co ja w danej chwili czuję. Taci moi słowa, jak ja bym mogła, to całe wište by takich słowów było, ale nie wiem, czy kto by to rozumiał wtedy, co tam je napisali. A są tytel szmeroszepty? Skąd kaso wziął? Nie pamiętam się. I to jest bardzo ciekawą od strony onomatopeicznej, bo tam jakby my chceli te szyba romitko po kasiepsku przesietać, to może szmeroszepte i może ci, no to też ma jakąś erotyka w sobie, nie? To taci się pytani na kość do ucho po jednym si, a po drodze pt. Letry tyś To mają... na końcu. Letry też mają wielkie znaczenie, osobliwie jak sostumek agedy, który muzyczny słych Jo. pełny, to łęczeje też to, czego nawet autor nie wiedział Jo, w czasach, jo. że miał na myśle, albo czuł to plus intuicyjno, to rozumie to. Bardzo pouczający sędzeni to jest dla mnie. Temu jagodą o tych puk i o tym panc. Bo to niby jest to samo, ale zwróć uwagę, jak przecież wiersz dzieje panc, to jest tak, jakby ktoś komuś klapsę dał, nie? A jak puk, to często inaczej. Teraz jakby miała wybierać, to by było panc. W drugim wydaniu, albo w To do mnie przemawia. To jest chłopska interpretacja erotyczna. Tyś prosto chcemy rzeknąć, co nie musisz się zgadzać z interpretacją tym kłewą, bo jego czasa oblewa. Ale Ania mnie zaciekawiał do spróbowania napisania wiszcze, niekoniecznie erotyczne, ale tekstem białogłowścim. Spróbuję napisać, tak jak ty napisa jako chłop, to ja spróbuję napisać jako białka. Nie wiem, czy to będzie wiersz mydlający, czy inny, ale właśnie to będzie ciekawe przeżycie. Dziś tutaj modny ten transseksualizm, także spróbuję być nią. Jeszcze raz, Anna, wrócę do tego, co ja we wstępie napisał, że te twoje wiszty to jest pewna taką igra z czytyńca. Mam tacie wrażenie, że tak jest, że jakby gdzieś tam podprowadzasz, coś niby chcesz pokazać, odkryć, a na końcu jak my coś spłedzywamy, to kiedyś to była blues gra, a co ty jest tam wymyślił i co tobie do głowy przyszło, to jest twój problem. Czy to po prawdzie tak wdzyluje? Jo, jakoś są bała tego słowa erotici, bo to z jednej strony takie jednoznaczne, troszeczkę takie, a z dredzi sobie myślę, co tam. Jem dorosłą białką, nie jem już dziewczą ani dziecko, więc może by spróbować. I je taci odbiór jak własne Tomka, taci dosadni, a chłopści, jo. I też taci białkłewści, jo. No, ja chcę, żeby każdy jak czyty, żeby on sam mógł jest w jakąś tam wanoga z tymi wiśtami, z tymi słowami. Dlatego nie ma tytułów, bo czasem jakby ja napisała, że to jest wiśtłe kamieniu, a ktoś go mdze czytał i dla niego mdzełe piusku, to niech tak mdze. I nie chcę też niczego sugerować, czy też podpowiadać. Ja bym chciał już na zakończenie jeszcze jedną rundkę taką wiśtową zrobić. Tym razem od Tomeka może zaczniemy, żeby wybrał swój jeszcze jeden dokaz. Z erotyków? Z erotyków. I Anna też na zakończenie wybierze jakąś wisztę, jaką Stano ma zaprezentować. To może z tego dredzi, bo ten jest taki wcik, myślę,
Małe. O, i taci stinca w rytmie kwesydra. Juch Marićkłe. Juch Marićkłe płyj do tińca, chcałe bracać bez końca. Sioc dzyweczko, płekośnuśka, wejle głeni po nim mrówka. Twoje Marićkłe, brat, co mnie dajesz, z tobą na milsiu na świata kraje. Kłeźdy myl płeznacny, zigłe cała, tu rzec tak długo, jak manześ chcała. Wej Marićkłe, chwet za zioga, w przódki nazad, cygni znowa, ne, malinkę, bij na góra, ze nas źdaje z zaka skóra. Wpuśćce mnie cechłe stełu do checi, dumty i znak głosa, tak jak kłet dzeci. Wlyza bez łekno, drybka przestawia, z nocny kłeślece chudkłe wybawia. To było w rytmie kwesydra. Ciekawy tuńc, ale w ogródku literackim bez pokazywania MZ. A Anna, co ona ma wybrała na zakończenie? To młezie te śmeroszepte. Łececu mnie cechły spiw, zbudzała słodkowoniu, łetrzezwił jasnoparmień. Jem łecza żono, nasycono, spity. Na płeciną płesobny szterkłe dzyń, be zakończec głe, łed załąkłewaniem słońca, miłosno się marzą cigły. Dziękuję bardzo. Ta tytlowo wiśta na taci zakończeni poetyckiego zędzenia. A ja bym chciał ryczyc tych wszystkich, co na webzere, ale słychać, ale przede wszystkim do czytania tych wiśtów i Tomkłewych i Anę. Do tego, żeby kus nad nima pomyśleć tu osobliwie o tych erotykach Anny myśla, bo Tomkłewy są taci myśla, gdzie wiele sadzieje. No też można pomyśleć, przepraszam, no. Można, też Nie ma można. czasu. No przepraszam. Też zachęcam do myślenia. Można nawet zatińcować. Ale ze dnia mamy przedno promocja debiutancką, Jasne, to stądka to jako sobie, że i też zachęcam do takiej igry prawie, bo mam wrażenie i to Anna też potwierdziła, że te erotyci Anny to jest taka igra z czytyńcama i bardzo wiele można gdzieś tam swoje wyobraźni ustawić. Myślę, że bardzo ciekawym doświadczeniem będzie wspólne czytanie w parach, gdzie z chłopów z białka ma tych wiśtów. Cały Można- ten piersi w zbiórkuje na 2 głosy, nie? To prawda, ale myślę, że ledzy, co mają wiele wyobraźni, to skłaźdy wiśte coś ciekawego wycygną i myślę, że ta igra ze słowa ma i czytanie szmeroszeptów może też rozwinąć nie jeden związek zachęcywą do czytania. A ZUS sacesi. A ze też. Kaszewska literatura jest nyżo, co rozwijał Wielgi Bóg zapłac na im głestą Anna Różk, autorka Szmeroszeptów i nie blues, na postępną książkę już dajemy, Tom Kwopka, autor już 2 tomików erotycznych, I sygnie. Szlacha Markusków, Szlacha ma wzdychnieniów, no ale też wiele innych rzeczy, zresztą Jana i Tomk je wiele napisali, a pewno jeszcze wiele napiszą, wiele dobrego zrobią. Dziękujemy tym, co na jest wychylałem, zyrele i jeszcze raz chcemy czytać kaszepską literaturę i erotyci i wnetka wszystko im się, co są okazywy boje wert. Do uciecy i do uzdrzeń.